Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añár torfóttu fura Ruáingga zati beggúnoré salam, hás dile dua. Aijja 11 tarík, 2 mac, 2025. Aijja yé aigílam bói onorár muúntun kessú Arkanor hóbor loiyóre. Hás gorí Arkanor mazé, Mondu Busidongor mazé Mog terrorist, Mog bagiye bicí zulúm gorér Ruáinggare. Ar Mondur mazé zennán Hayong Háli buli hoiyóre zaga asé, yíanor Gunafara zennán asé, yíanor mazé eke eke yala tin bar sair bar lóti militarir main bom fúçiyóre añárar Ruáingga ókkol bicí gári ór. Héndilla giyé dé hailla 10 taríkor dino Hayong Hálir Gunafara hoóde fara yíanor mazé binná dinot 10 baze saát duanottún asir mazé main bom fúçiyóre uggúa bái cóhid ói giyé goi, aró sairgúa bái gári óiye. Gári óiye dé híino basere no base héddur biccác nái dé héndilla gári ówa. Tóile ze báiwa mori giyói bái híbar nam óilde Firuz Kán. 22 bosóijja uggúa hoiccá fua. Ítara beggún fuañijja fuain miliyóre 10 baze saát duanor mazé saá háiti giyé dé, tunor mazé asir mazé bom fúçiyóre e manúiccún sairgúa manúic gári óiye, uggúa manúic héntun cóhid ói giyé goi. Aró tará ocántir mazé, dukkór mazé asé dé héçe thaimor uore Mog terrorist, Mog bagi híin Mondur mazé zaiyóre giyói dé 7 taríkor din zaiyóre hoiyé dé, e Mondur toónor mazé zedún kuthár gór ókkol asé, 50cánor uore bildingor gór asé, kuthár gór. Iínor mazé Ruáingga musúlman iín táki no faribá, tuáñrattún dui háftar bútore bilding iín añáráre háli gorí diya foribó. Héen hoiyóre gorom oçal gorí diya aiccé. Ó báiyain, e Hayong Hálir Gunafara hoóde yíanor mazé 1 macór 5 taríkor din ebbaró asir mazé main bom fúçi uggúa gura fuaye mori gil goi, uggúa maiyafua uggúaye gári óil. Baade yó híyar age 1 macór 28 taríkor dino hodún tin zon sair zon manúic gári, sair zon manúic gári óiye main bom fúçi. Eke eke barbar barbar main bom ókkol fúçer. Moge toó taráre honó sefthilla honó rasta gorí noder. Aró manúic iín beggílin kemmottún refuji kem, kemmot gola felail de, Zamuinnar kemmor mazé kemmottún aiccé dé manúic. Etará yala faijja decítta maincé tarár bafonor mazé, tarár sintar mazé aiyédde, tará zodi ke yar agor dóilla óde kemmor mazé tákito buli bout bicí beétor óito. Góttu niyala gola óddon bicí dhoror hálotor mazé ógiyé goi, ze manúiccún kemmottú tará zarfarar mazé tará duñra dil. Ze zarfarar mazé taráre duñra de hédin añára Ruáingga maa boinain baf báiyain bicí kúci zahér goijjíl, bicí kúci óil. Aijja añára azadi faiyí, añára bout din fán kemmor mazé aijja só hát mac, ancto mac, bosór hañsé hañsé accílam. Aijja añárar nizor góror mazé nize zai faijjúm, héen hoiyóre tará bicí kúci óil. Ehónor mazé kúcir fol dahá zadde bicí ocánti aiyér. Kiyólla héen hoilé buzí só mor báiyain, age kemmor mazé honó dhor sára gorí hom az hom bát hái no faillé faní hái óile aramor sáte gúm zai faittó. Ehón hálote dahá zadde tará basi faribó dé rothúi maijjé fán. Hone more, hone táke, yián tarár nosíbor mazé tákile Allaye hóiyat dile táki faribó, ar no tákile tarár biccác nái. Ó báiyain, hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáingga zate añár báiyain asó, onorá dua goríba añárar mozolúm maa boinain baf báiyain iínolla. Tóile aró yala kuthá ókkol háli gorí dito hoiyé dé, iínor hálot keén óibo? Etará kuthá híin háli gorí dile etará zaibo hoçé? Etarár héstan gór de híin, yiánor uore yó añárattún kessú báfa sinta gorá foribó. Tóile etaráre hoitó saádde dhairek óde kemot zaibolla, kemor mazé yaiyó 3-4 házar, 5 házar lóti manúic asé. Ítara báñgiyó nohór, tuáñra kemot zogói eno nohór, tuáñra neeli zogói. Age tará zaga dahá dito, folana zaga zo, oinno fara zo, héngori dahá dito. Yala daháiye node. Tóile Mongdur uttoror sáidor mazé zena Lasor mazé Bendula buli hoiyóre zaga asé. Nemre Tái, e Bendula lóti híyanor mazé Fóira Bazar aiyé foijjonto zaga híyan ekkán Mog bagir harhána banaiyé ehón. Hás gorí e hóbor hodún, endilla hodún hóbor social mediar mazé uçí aiccé, onora buzí faro fán gorí gorí añárar uggúa murubbir áta aññí cúndor gorí buzí faro fán gorí buzái diyé, murubbir hotágan aññí onoráre fúnai. Lastor mazé zaiyóre aññí kissú hotá yó hoiyúm. Baade yó añárar murubbi báiye zennán Butidongor mazé añárar kissú fara ókkolóttun añárar Ruáingga ókkolóre behusúri Ruáinggare tulí der. Iín honó dol sófot gorí ano zaga híyan ódde Mog bagir zaga. Mog bagiye yalóti Butidongor aṭṭá báñgi héngoré lasor mazé híyan. Zendilla Mongdur mazé aṭṭá oibbe ouror hañsar mazé Nemre Tái Bendula asé. Héndilla ekkán fara Butidongor mazé yó ebbe lasor ouror matár mazé yíanottú yó yala manúic ókkol tulí dibou kiyólla hoór héngoré. Yían de asé tará óde óde Mog bagir harhána ókkol banaibólla. Tóile acá gorídde añár fúañre tákiyóre onorá añárar murubbiyar hotágun fúni zaiba. Bec nofúnaiyum, 2-3 minit anik, onorá buzí faro de dur fúnaiyum de. Fore zaiyóre aññí kissú hotá hoiyúm, age onorá murubbiyar hotágun fúni felo. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohang cóoror Ruáingga báiyain, bóinain, onorá beggún bála aramiyot asó bóli acá gorómor. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aziya 10 tarík, 2 mac, 2025. Yíantu onorár muúntu ekkán hóbor ainnóm. Toi hóbor gánor mazé lekédde Arkanor Busidong cóoror aṭṭá báñgi ahéri uor matá, ziyán néki Badagauzu bóli hoiyóre elaka asé, fara asé. Elaka yíanor mazé Ruáingga ókkolóre zibá Mog bagi, Akrem Basamma Mog Sobbung e asé, ítara 7 tarík, 2 mac, 2025 din farar mazé aái, elakar mazé aáiyoré órdar diyé de ki, tuáñrattu fara háli gorí diya foribó, fara sári oinno mikká zagói foribó, en hoiyóre órdar diyé. Órdar donor fúañti fúañti aró hoiyé de ki, tuáñrare 15 din de asé mohóllot diya giyé. 15 dinor bútorottu, 15 dinor bútore tuáñrattu elaka sáriyoré zagói foribó. Toi yíanolla bóli elaka yíanor manúic becá-becí dhoror mazé asé. Te héndilla Badagauzu elaka yíanor mazé aró Mog bagi, Mog Sobbung e zibá néki asé, ítara fottí din Ruáingga ókkolór de asé, januar ókkol ziíne haddó haddó asé, iínoré yó de asé mari mari hái féler. Aró leikké de ki ahéri hotá, hóde farattú góttu niyeli zaibólla órdar donor fore zibá dhahañt fati Akrem Basamma e Mog Sobbung asé, ítara órdar donor fore hoiyé de ki, zodi tuáñra farattú zodi góttu niyeli no zogói de tákile, tuáñrare mariyum, ar de asé dóriyoré, bon goríyoré loizaiyum boi, en hoiyóre gorom goríyoré órdar diyé. Toi héndilla aró lekédde, hóde zaga elaka yíanor mazé, Badagauzu yíanor mazé, zibá Mog Sobbung, Akrem Basamma e asé, ehónor thaimor mazé 500 zon foijjonto asé elaka yíanor mazé. Héndilla aró lekédde, hóde Mondor uttore, Mondor ahéri uore, ziyán néki ekkán Bendula bóli hoiyóre zaga asé, nam asé. Yíanor mazé Mog bagi de asé, e de asé, Nemremu, ar éilla Mog bagi 508 zon foijjonto asé. Héndilla aró lekédde, hóde ziyán néki Bendula bóli hoiyóre Mondur ahéri agat mazé asé, zaga yíanor mazé Mog bagir de asé bazar, ar de asé Mog bagir gáñthi, héndilla e ókkol, héndilla aró hóde Bendula hóde zaga yíanor mazé Bangali de asé businessman ókkol, kumpani ókkol zaga yíanor mazé táke. Hóde e Bendula hóde zaga yían, Mondur ahéri uor matá Bendula hóde zaga yían, fura hóde Arkanor de asé ekkán estecon Mog bagir. Te en hoiyóre leikké. Toi mor Ruáingga zati ókkol, mor Ruáingga báiyain ókkol, onorá hóbor gán ziyán elakar mazé Mog bagi farattú uçí zaibólla hoiyé, e elakar báiyain de fúnile onorá yó hóbor gán tahkik gorí saiba. Toi aññí dase sunzeng gorí fai, saiyí. Toi sai baade dase hóbor gán talac goijjí de sóiyi lok fa giyé. Toi étalla mor Ruáingga báiyain ókkol dua goríba, beca beci dua goríba, kiyólla Busidongor atthá báin ahéri agat, yáttu aré gang zaga ar nái. 2017 mazé kessú untú rifuzi bonnil. Toi baade óite ar honó manúic dase Bangladecór e kúle nuaiyé. Toi zaga yíanor mazé hóborot loiyí de, Busidongor elakattú beca beci manúic zaiyóre zaga yíanor mazé táito. Toi yíanottú dase Mog bagi ókkolé thiañ loi loiyóre Bangladecót ainto de eriya. Toi ei zaga yíanor manúic ziín asóli asé, fara elakar manúic, íin dase e foijjonto accíl. Yá dase las 7 tarikor din, 7 tarik 2 mac 2025 din, Mog bagi dase fara hári gorí dibolla, gór hári gorí dibolla oral gorí di de eriya. Toi dua goijjó mor báiyain, hás gorí zaga yíanor mazé honó honódin mukabela yó no, honó dase, añárar dase, fathi yó nái, kessú nái yá. Honókkán maramari sára aziya mor báiyain onorá ziín Mogóre bála hoó de, Mog sapotar ziín ókkol asó, tuáñráre hoóidde eriya. Honó maramari sára, honó fathi nái zaga yíanor mazé. Honó kessú nái. Mogór mone zeilla hoó éilla gorí gorí dase Mog bagi zulúm gorát asé diya. Zaga yíanor uddá aziya honó hosúri sára elaka yíanoré háli gorí dibolla oral gorí diye diya. Báfi só. Mog hoó de íba añárar beci furana ducmon. 1942 óite onoráre hár thaimor mazé yad gorái di. Zedin palaning gorí Ruáingga koumoré fúraibolla goijjé de asé, beggín Mogé goijjé de. Étalla onorá hoddin age fúinno, Thueme Nainge dase ki ki hotá ókkol hoiyé de, beggín Ruáinggar fiçór uore ulda tulí diyé. 1942or Mog kaçahaçi zibá tuáñra. Ji, ji, mor báiyain, beca beci cúkuriya, hás gorí onorá bidiyór fúañti tákiyóre eddúr foijjonto fúni aiccó de yíanolla. Yá baade hoiyúm de, zennán e Mongdur uttore gangor mazé gang ebbe laásor címa bendhula. Yíanor mazé zendilla tará harhána ókkol banar, larár math ókkol toiyar gorér, ar bedecót loiyóre héndilla seifuari ókkol goríbolla rasta ókkol gorér, baade zaga híanor mazé orijinal age lóti militarir torfóttu lóti asé helikoptar math ókkol. Gura gura murar uore helikoptar math sairgán fañsgán lóti asé bendhula zaga yíanor mazé. Tóile zaga yíanoré tará basí loiyé de bazar banaibólla. Héndilla Bútidongor mazé yó uoror sáidor mazé héndilla gang zaga sai tará óde óde héndilla tarár larár math ókkol banaibólla, tarár seifuarir ham ókkol goríbolla zaga iínoré tará azad gorédde. Tóile Ruáingga ókkol iín Bútidongottú tulí dedde, 2 háftar bútore neeli zoogói héen hoódde manúic híin honó tonzim goré de noó, tonzim ókkol héçe zaga híinor mazé náiyo. Baade yó manúic híinor hosúri yó nái. Tulí dedde ekkán maáni taráttu zaga híin lager. Eén óile añárar badadina woton, añárar orijinal, añára zaga híinor bacinda ói baade yó añáráre goddanna di dhékka mari zodi ki nizor górottú nizoré neela di fare de héen hoilé, añára onorá hoddúror musolman de hían onorá báfi só. Mor Ruáingga zati ókkol, onorá añára Islam dormo manoiya, aró Ruáingga zati, añára duniyai yiánor mazé 100 mazé 25% foijjonto añárar Islam dormo manoiya ókkol. Toóu baade yó añáráre kiyólla bediniye, Mog terrorist, Mog bagiye endilla gorí zulúm gorí farer héen hoilé, añára dase ettefak nai de, añára ek báire maille ar ek báiye saái tái fare de híanolla. Añára aiyó na báiyain, añára beggún eggúa báiye duk failé añár nize duk fai fán gorí gorí saái na. Ze báiyainúnore Bútidongor toónottú tulí der, iín eggúa añárar de onorár báiyain, onorár femili ókkol. Ar Mongdur mazé yó héndilla 50cánor uore kuthó asé de Mongdur toónor mazé. Iínottú yó neeli zaibólla hoiyé, hoiyé de, iín óde añárar de onorár báiyain. Tóile aiyó báiyain, añára tarálla sinta báfona gorí, aró dine dine tará main bom ókkol gañrar añár nozdikor mazé, aññí yar age yó hoilam, aziya yó hoir, añár nozdikor mazé iín dase militari gañrail de héndilla hátiyar noó. Iín tará gañrar de, noóile etó din kiyá no fuçe. Hayohálir Gúnafara hoódde zaga híanor mazé aijja 3 háftar bútore, 2 háftar bútore tin bar lóti main bom fuitte. Iín zodi ke zodi Militari gañrail de óile etodin kiyá no fure, yá kiyólla furer, añára onoráttu fottí ekzonottú hotá iínoré báfi saá foribó. Moge hoórir, átiyar hí militari gañrail de yián hoórir. Etodin no furi horí gil. Mane no accíl de elaka no fure. Yá kiyólla guru mucór gat furer, guru muc morer, manúic morer, manúic gari ór, eto dhoilla kiyólla ór hín hoilé, iín yala añára Ruáingaré dafaibolla zuó giyé, tará zettór mazé kemor mazé rakíle, taráttu kessú hána diya foré tarare. Hána híba yó taráttu diya no foré fán, zar góror mazé tei zogói, koum asté asté furi giya, boum furi furi mori zogói, hénkoi zar góror mazé taré duñra diyé dé. Hás gorí mor Ruáinga ektiviti goródde, koumolla báfa sinta sóiyi goródde báiyain, onorá yiánor uore nozor do, onorá ze honó surotor uore héndilla Ruáingar fara ókkolottún furan furan tará átiyar hoódde hín, añáráttu de noiya gañrar fán lager. Toóu tará furan hoór hísafe, furan furan átiyar iín honó cek gorí tulí felaiyóre añárár koumoré, Ruáinga zati ibáre uddár gorí loiba buli añárár torfóttu onorár hañsé aros gorá zar. Hás gorí decór baáre bútore zedún añár Ruáinga murubbi ókkol bái boináin asó, onorá dua goijjó, Arkanor bútore zendin añárár maa boináin baf báiyain duk fadda asé iínolla. Baade hoiyúm de, añárar Ruáingar tonzim ókkol. Ó báiyain, iín zetará social midiyar mazé hóbor ókkol tulér, iín hodún añárar Ruáingar zenin hátiyar dóijje dhái ókkol asé, iín ólla yó ekkán úñciyar hísafe hotá. Zennán Mongdur uttore Lasor mazé Gangzaga híinor mazé Moge harhána banar buli hoór, onorá gorí nofaró néki? Iín hóbor noó, iín onoráre zaga dahá dede honná zai tuáñrattú mara foribó de yían. Yá Bútidhongor mazé ze farattú manúic tulí der, iínor mazé harhána banabó de. Eén óile iín ekkán onorálla añára mouka buli mone gorí. Onorá dure zaa noforibó ar larái goríbolla, Mog terrorist, jahannami Mog iín maribólla bec dure zaa noforibó. Yala, híyontún faror bútore táki zero point re buli ai ore dhor dhora sári dile mottón, Bendurar Mog beggún céc. Híyontún 50 hát baire Bútidhongor hékule farai, híyon maille e tará céc. Tóile báiyain, mojjut báfe, añárar Ruáingar mujahéd ókkol, zenin sairgá fañssúa dhái, añárar Ruáinga házar házar mujahéd ókkol hátiyar loiyóre berar Arkanor mazé, onorár ham onorá cúru gorí do. Taráre zodi ke mazé mazé kúththa no tákile, etará mojjut beci ói zaiboi saiyó. Onoráre alafir sáñte hoóir, añárar Ruáinga tonzim zedún asó beggúnoré, zodi ke onorá héndilla gorí, onorá dor óibolla buli hoóiri saái tákile, kessú thaim entezar goródde óile, utará bec dor ói zaiboi de, ducmon bec dor ói zaiboi de, híyan onoráttun báfanar mazé, matár mazé raká foribó. Hom faile hom, cóñço faile cóñço. Onoráttun mazé mazé lari lari eri taráre dor óito no diya foribó, taráre tor goitto no diya foribó. Ze ham tará cúru gorér ehón Bengdular mazé, Mongdur uttore zena Bengdul asé, Bengdular mazé, e tará de asé helikoptar maroni, peleng maroni, helikoptar boiyoni, zaga iín ottá beggún komplit gorí feler. Onorá zodi ke muúmikká kessú cómot entezar gorí saái tákodde óile, tará mojjut ói zagói héen hoilé, onorá kessú goríbar rasta no táibo. Hétun mazé tuáñra koumoré buzái di no faribá. Añára mariyum, añára marir héen hoi no faribá. Baade yó hétara beci mojjut ói giyé hotá yían hoi no faribá. Añár fura koume zedún Ruáinga bútottu tonzim ókkol asé, hátiyar dóijje de juwan báiyain ókkol asé, iín beggúnoré sopot goróiya asé. Ze ARSA re gorér, ARSA re gorér, ARSU re gorédde asé, ARA re gorédde asé, Islami Mahaz re gorédde asé. Tóile beggúne taráre modot gorédde asé. Tuáñra zodi ke Arkanor bútore ham directly añáráre dec lodi no faillé yó, onoráttu taráre mojjut óito no diya foribó. Ze ham Arkanor bútore tará cúru goijjé Mog terrorist, Mog bagiye, iín tará beci mojjut ói zargói. Acá gorídde añár mujahéd báiyain, añár juwan báiyain, tuáñra Mogoré hom az kom tir mari no faillé, uggúa fúrung hola óile maribá, buzí farór buli acá gorír. Aññí aziyar hotáre eddúror mazé fúrai dir. Hás gorí mor bái boin ar mor murubbi ókkol zetará mor hóboróre hámickon soó ar fúno, onoráre dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.